Triwch siarad yn uniongyrchol ar camera yn hytrach nag edrych ar y sgrin ar y cyfranwyr eraill neu at eich llun chi'ch hunan falle a ffidwch ag edrych bant chwaith. Mae'n demtasiwn i ddangos silff lyfrau dda neu darn da o gelf yn y cefndir, ond cadwch pethau'n syml ac yn blaen fel bod pobl yn gwrando arnoch chi a'ch neges yn hytrach na busnesan i'ch cefndir. Cadwch y gliniadur ar yr un lefel â chi, os nag yw e, falle dodwch llyfr oddi tanno iddo fe. Hefyd cadwch y sgrin yn syth i fyny. Peth diwetha chi moyn yw bod ar lefelau gwahanol lle mae bobl yn edrych lan eich trwyn chi ac bod chi'n ymddangos eich bod chi'n edrych lawr eich trwyn atyn nhw.